Sara Byin Francis gawn, sinpraw ka-ang mung ni hta gasat gala jahkring na matu, kalang bai hpyi lajin dat ai lam. Wa Sara Byin Francis gaw, shani kang na lamu kasa akyu hpyi ga tsun ngut ai hpang, sinpraw ka-ang na mungdan ni hta gasat gala jahkring na matu, bawng dung hkrum nga ai masha ni hpe lawan lawt na ahkang jaw na matu hte, shinggyim nau na myit hte ra kadawn nga ai ni hpe karum ningtum galaw na matu hpyi lajin lai wa ai. Sinpraw ka-ang mungdan ni hta byin taw nga ai gasat gala jahkring na matu hte, gau ngwi ngwi rai grau kaba wa ai majan n byin na matu tsun shadum ai lam hpe, lai wa sai laban shani na Vatican hta galaw ai misa hkungga nawku daw jau lamang hta, Wa Sara Byin Francis tsun shana hpyi lajin dat ai rai nga ai. San Pita shawa pa kaba hta sa du akyu hpyi shang lawm let, hpawng chyawm nga ai hkying lam re kamsham ai hpung masha ni hpe, shani kang na Angelus akyu hpyi lamang ngut ai hpang, Wa Sara Byin gaw, shi a myit maju jung nga ai, chyoi pra ai lamu ga, Holy Land kaw byin nga ai majan maga de, ga baw kayin tsun lai wa ai rai nga ai. Bawng masha ni hpe shalawt dat na ahkang jaw na matu hpyi lajin ai lam, Gaza kaw ya du hkra naw nga ai, law la ai bawng masha ni hpe n malap kau ga, ngam nga ai ni yawng hpe lawan dik shalawt dat na ahkang jaw na matu, Wa Sara Byin Francis hpyi lajin ai lam tsun lai wa ai. Gaza hta shinggyim nau na myit hte karum shingtau na matu, Wa Sara Byin Francis gaw machyi kaba hkrum sha nga ai Gaza mung na masha ni hte, kaga ginra na mung masha ni a lam bai tsun lai wa ai. Ndai ni law malawng gaw mara n nga ai mung masha ni re. Ndai ni yawng gaw shanhte hta ra kadawn nga ai shinggyim nau na myit hpe hkam la ging ai, nga nna tsun lai wa ai. Gasat gala lawan jahkring na lam. Wa Sara Byin Francis gaw gasat gala lawan jahkring na matu, masha yawng a man e kamsham ai ni yawng mung, shi hte rau akyu hpyi shang lawm ya na matu, tsaw shaga lai wa ai. Mungdan ga daga de seng ai uhpung ni hpang de, Wa Sara Byin matut nna hpyi shawn ai gaw, matai htang ai hkrang hpe jahkring kau na matu hte, gasat gala ai lam hpe jahkring na matu tsun lai wa ai. Awng dawm daru magam lu ai ni mung, hkungga lara ai hte, pahkam hkam nna simsa lam a matu, shada da bawng ban ai lam galaw ra ai, n ju n dawng ai myit ni hte gasat shamyik ai lam hku n mai rai nga ai. Simsa lam a matu rosary hti akyu hpyi ai hte lusha gam na lam. Lai wa sai bat 3 shani Numdaw 2 hku nna Catholic nawku hpung ting hte seng ai rapdaw zuphpawng kaba hpaw hpang misa hkungga hta Wa Sara Byin kawn, Oktoba shata 7 ya shani gaw mungkan ting simsa lam a matu lusha gam ai hte akyu hpyi na nhtoi shani hku ndau shana tsun lai wa sai mung rai nga ai. Dai akyu hpyi ai lam hta kamsham ai hpung masha ni hpe shi hte rau akyu hpyi shang lawm na matu n-gun jaw ga tsun let, ya na zawn laja lana byin nga ai majan hpe mai kaja ai n-gun atsam ni hte ninghkap na matu myit hkrum nga ga, nga nna tsun lai wa ai. Jahtum hta, shingra maka, amyu myu a majaw tsinyam tsindam hkrum sha nga ai ni yawng hpe, shanhte hte rau langai sha rai nga ai lam tsun lai wa ai. Ngai nanhte hte maren rai hkam sha nga ai, mayak manghkang hkrum ai ni yawng hte ani sha rau rai nga nngai. Kawa Karai Kasang gaw ndai mayak manghkang ni hpe jahkoi kau ya nna, nanhte nta masha ni hpe myit shalan shabran ya u ga hte, ngam nga ai uhpung ni hpe mung n-gun ban ya nga u ga, ngu nna shaman akyu hpyi ya let, ga hpun dim da tsun lai wa ai lam, Vatican shiga dap kaw na chye lu ga ai.